Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning August shata 24, shi mari tsa, praw, praw jan 2 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Manmaw mare kaba kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gaw August shata 24 ya shani du hkra gasat gala majan matut manoi byin nga jingryang re lam shang lam lit nga salang ni tsun ai. Ya aten Manmaw mare kata, Ama ta 366 hte nbungli pa shara ni hta sha n-ga, myu mare kata ni hkan du hkra gasat poi byin nga jingryang re lam sagawn chye lu ai. Gasat poi aten Myen Hpyen Gumshem Dap gaw laknak kaji kaba hpan hkum hte ntsa lam, ga lam hku mung, masha n-gun law law htim gasat nga ai re majaw, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan laja nga jingryang re lam chye lu ai. Ya na zawn, Myen Hpyen Gumshem Dap gaw nbungli drone ni hpe jai lang nna bawm jahkrat ai lam ni a majaw, Manmaw mare masha ni a dum ntsa law law hten za ma sai lam shi sawk Mai Jai Yang Salum shiga jaw da ai re. Hpakan ginra de August shata 21 ya shani kaw na hpyen hpung hku htu shatut lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn August shata 24 ya jahpawt daw ten, Nam Mahpyit hte Mawsiza lam kaba lapran hpaw da ai sengke gram seng kaw na mung shawa marai jahku hpe rim woi mat ai lam nga ai re. Rim woi hkrum ai mung shawa ni gaw la hkrai rai nna, num kasha gaw n lawm ai re lam hte, ya ten Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Hpakan ginra kata hpyen hpung law law hte hpyen kasu hkawm ai sha n-ga, mung shawa ni hpe mung rim woi mat ai lam ni hpe matut galaw nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen hpung ni gaw Hpakan Lawng Hkang, Mawsiza, Nam Mahpyit mare ni hkan hpyen hpung hku nna hpyen kasu hkawm ai lam ni hpe galaw nga ai sha n-ga, mare kata drone bawm ni kapaw bun ai lam ni mung galaw nga ai re. Ya ten, nam ya lam hku nna htu shatut lung wa ai Myen hpyen hpung ni gaw Hpakan Tapma kawng de nkau mi, Ginsi Byuha kawng de nkau mi, hpyen n-gun jat bang nga dingyang rai nga ai hte, mare kata laknak kaba gap shatam ai lam ni mung, dingyang naw galaw nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe shi sawk Ru Brang shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Alam mare kata Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hpyen mawjaw hte hpyen kasu ai lam, hpyen n-gun htu jat ai lam ni dingyang laja lana galaw nga ai re. Mare kata August shata 20 ya shani ram kawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen mawjaw hte n-gun tsa lam hpyen kasu hkawm ai mung shawa ni madung lai hkawm sa ai shara ni hta shagit gan tawn nna, hpung sawk jep ai lam, masha san jep ai lam ni laja lana galaw wa ai majaw, mare masha ni nta kata kaw nna pru na matu pyi ram ram hkrit tsang ra ai lam, mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw lai wa sai shata ni hta mung mare kata up rawng nga ai lam ni gaw nga ai rai tim, ndai laman gaw grau nna hpyen kasu hkawm ai lam, masha n-gun jat ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni shimlum lam n nga hkrit tsang let sha, shanu shingbyi nga ra ai lam chye lu ai. Putau ginra, Hkawng Lang Hpu mare kata, kunrai mawdaw n du mat ai majaw, mi na nga nga ai kunrai ni manu rawt tsaw wa nna, n-gu buri mi sen manga du nga sai lam mung shawa ni tsun ai re. Hkawng Lang Hpu mare na mung shawa ni gaw madung, i sun hkauna hte kan bau nga ai rai nna, ya na zawn kunrai htaw bang ai mawdaw n du mat ai majaw, jum sau shakau hte kunrai manu ni htam masum rawt tsaw mat ai re. Mawdaw n mai du mat ai majaw, tsi mawan n nga htaw shalai la na matu n mai byin ai re hte, mung shawa ni machyi makaw byin sawng wa yang mung, mayak amyu myu hkrum sha nga ai re. Lai wa sai Julai shata 10 jan ya kawn, Putau ginra shagu de marang laja lana htu sawng nna, Putau hte Hkawng Lang Hpu sa lam lapran na hkrun lam ni gyi hten mat ai majaw, mawdaw n mai du mat nna, singke hte sha htaw lahka la ai re. Mare kata nkau kunrai ni n shang mat ai hte, bai shang nga ai kunrai ni mung manu laja lana rawt tsaw mat ai re lam sagawn chye lu ai. bat lapran sawk sagawn da lu ai gasat gala shiga ni, Manmaw Waimaw Lamyang Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hta gasat poi yawng 15 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli, darung, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 20 jan lang, darung bawm 17 jan lang lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 428 jan lang daram nga sai. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen Hpyen Gumshem Dap ni si hkala law ai hpe mung kata lam shiga hku sagawn chye lu ai zawn, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni mung asak ap nawng ai hte hkala hkrum ai nga sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Waimaw hpyen man de mung Myen Hpyen Gumshem Dap ni lagaw lam hku htim lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan lahkawng lang nga ai rai nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai darung bawm jahkrat bun ai ni gaw shani shagu nga ai re. Bat lapran na Hpakan ginra gasat gala shiga, Hpakan Mawsiza mare grup yin kaw August shata 20 ya shani, Nma Yang Lupwa kawng mayan up rawng nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni Mawsiza maga hpyen shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte gasat gala majan byin ai lam nga sai. Hpakan ginra kata mare kahtawng shagu ngu na kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni nbungli, darung, laknak kaba ni hte shani shagu ngu na gap gasat ai lam galaw nga ai. Bat lapran na Dajang hpyen man shiga, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn lamu ga dap shara ni tat sum yen da ra ai lam n nga hkra, ninghkap shingla gasat nna matut makawp maga nga ding yang re. Hkatchu Dajang pa hpyen man maga de mung KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni shara la nga ai de, Myen Hpyen Gumshem Dap ni htim lung wa ai hpe ninghkap shingla gap gasat ai majaw, Myitkyina kaw nna laknak kaba, darung ni hte shani shagu ngu na gap gasat nga ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga ding yang re. Hpakan ginra de August shata 21 ya shani kaw nna, hpyen hpung hku htu shatut lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, August shata 24 ya shani, nam mahpyit hte Mawsiza lam kaba kaw hpaw da ai sengke gram seng kaw na mung masha marai jahku hpe rim woi mat ai lam nga ai. Myitkyina kaw nna rawt lung wa ai nbungli gaw August 18 ya shani, masat 11 dap dung, hpyen dap kawng kaw nbungli bawm 10 jan lang wa gap gasat ai lam nga sai. Muse pru shang shagit kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, hkrun lam hkawm masha ni hte gun rai htaw mawdaw ni hpe laja lana jep ai lam galaw nga ai zawn, Myitkyina ginra kata mung ramma ni hpe mara kata rim ai lam galaw nga ai. Janai Muklum Hukawng Gaiwang kata Jamaw ginra bungli galaw masha ni hpe kani namhpam nambat 4 yama ni jaw rai nna bungli shangun nga ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Janai Lidu lam, Putau, Lungsha Yang, Sumpi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung, ding yang galaw nga sai hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.